Pamiarsa, sambel kawéntenannyané kabuatang pisan ri sajeroning nglestariang tetamian budaya Bali, utamanyané ring panglimbakang kuliner miwah tradisi. Sambel pinaka pahan sané kabuatang ring ajengan Bali sané sampun katami duké riin. Sambel, ketahnyané malakar saking pahan sané unik, sakadi pedes, sera, miwah sané lianan. Malarapan nganggén bahan lokal, sambel sida jalaran mromosiang keanekaragaman hayati tur nyokong pertanian lokal. Sambel pinaka pahan sané kabuatang ring tradisi kuliner Bali, makadi ring acara-acara adat miwah upacara keagamaan. Malarapan antuk mlajahin tur ngapresiasi sambel inucap, sané pinaka tetamian budaya Bali, kramané sida nincapang rasa éling budaya, tur ngresepang indik mabuatnyané nglestariang tradisi kuliner, sakadi ring Bali Royal Chili Festival, kauningin wénten 70 soroh sambel saking sia puri, sané dados genah antuk nglestariang tetamian budaya Bali. Nyuguhang resep-resep sambel tradisional mangdané sida kalimbakang olih kramané, malarapan sambel duén budaya lokal puniki, taler nyarengang krama, wisatawan domestik wiadin mancanegara, antuk ngrasayang keunikan sambel Kerajaan Bali. Tios punika pinaka jalaran anut adungang dresta, budaya miwah sarin pamargi wisata ring Bali, pinaka destinasi kaya rasa saha nénten katilarin. Memang betul-betul muatan lokal di kita. Ini sambal ini kan memang betul-betul salah satu ide yang sangat bagus untuk diangkat ya, untuk dikomersilkan juga, di samping juga untuk dilestarikan. Warisan budaya luhur yang sangat baik untuk menjadikan Bali ini dikenal bukan hanya dari sisi pariwisatanya, tetapi juga lebih jauh lagi dari sisi kulinernya. Kita sama-sama tahu begitu kaya makanan kuliner dari, apa, Bali, ya, yang sangat terkenal, tetapi ternyata ada warisan budaya yang luar biasa dengan satu kuliner atau panganan yang kita sangat familiar, yaitu sambal. Rai Suantara, Bali TV.